15 лагьай февралдиз Советрин яракьлу къуватар Афгъанистандай чилелай ахъуд хъувуна 30 йис тамам хьанва. И вакъиадиз талукь яз накь 14 лагьай февралдиз райондин администрациядин, агьалийриз яшайишдин рекьяй къуллугъзавай центрдин, афгъанрин ветеранрин союздин, хуьрерин школайрин ва жемиятдин векилар Афгъанистандин вакъиайрин къурбандар рикӀел хкун патал абурун сурарал ва диде-бубайрал кьилер чӀугуна. Мярекатра муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова, адан сад лагьай заместитель Лацис Оруджева, КЦСОН-дин регьбер Абдулфетягь Бабаева, хуьрерин ва школайрин руководителри, школьникри ва афгъанрин союздин председатель Ислеман Ризаева иштиракна. Сифте кӀватӀ хьанвай юлдашри Герейханован хуьре афгъан дяведин къурбандар тир Гуьлмегьамед Къурбанован, Раидин Османован, Алискер Платован сурарал фена. Анал кьегьал къагьриман стхаяр рикӀел хкана ва сурарал венокар эцигна. Квез чизва ман, чун гьар йисуз инал къвезвайди я, Герейханован совхоздин, хуьруьн школадин коллектив галаз, хуьруьн администрациядин вири коллектив галаз, гьакӀ общественность галаз, чи афганцы, руководство района галаз къвезвайди я гьамишанда. ЦӀинин йисуз чун 30 йис тамам жезвайди я Афгъанистандай чи кьушунар акъудайдалай инихъди, гьадаз талукь яз чун къе атанва Курбанов Гуьлмегьамед Нурмагомедович рикӀел хкун патахъай, гьада атанва, гуьмбетдал атанва. Гьелбетда, дявеяр ман, дяведа вирида кьисмет сад хьиз хквез жедай туш, алкьвена хкведа. Ну, ибуру чпин кьисмет Османов Раидина, Курбанов Гуьлмегьамеда, Платов Алискера, и Герейханован совхоздин гадайри Афгъанистанда чпин интернациональный буржи кьилиз акъуддай вахтунда игитвиледи ганвайди. Абуруз Аллагьди рагьмет хьурай, Аллагь. Мад дявеярда хьурай. Жедайбур ислягьвиле хьуй, Аллагь. Гьабурун дидеяр, абурун багърияр вуж ятӀани Аллагьди хуьрай, Аллагь. Ихьтин кьегьал рухваяр хана, хвена, ватан паталди икӀ чанар ганвай чпин, Аллагьди рагьмет хьуй чпиз, диде-бубаяр вири сагърай, Аллагь. Гуьгъуьнлай дяведин ветеранрин хизанрин гьал-агьвал ахтармишунин ва абурун хизанрал кьил чӀугунин мярекатра муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибовани иштиракна. Дуьнья ислягь хьуй, пачагьар ислягь хьуй, гьар са кӀвале гьуьрмет хьуй, берекат атуй, я Аллагь. Чун исятдани сурарал хтанвайди, гьанал фена, вири-вири фена анал, венокар эцигна, гьанал сифте фена, гьанал ахпа куь патав атанва. Чун вири ина атанва кьванбур вири. Вирида рикӀел алайди, гьамиша алайди я, фейи йисуз чун атана патав инал ацукьайбур тир, вири инал алайбур мад хтун хьун, кьиле Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова чи райондин кьил. Кьилел дуьнья ислягь хьуй, садан такӀанвал такурай чан дидедин. За вуч лугьуда квез, куь хьтинбур галаз хьурай вирида лугьуди, гьуьрметлу хьуй, берекатлу хьуй. Квез кӀани такӀан ван чаз лугьуда. Заз шен чан диде, заз куь сагъвал. Куь гьуьрметлу хьана, дуьнья ислягь хьун, сазан кӀанзава чӀалализ. Куь сагъ-саламат хьуй, Аллагьдал аманат хьуй. Квехъ вуж гелкъвезва, вуж ава квез? Загьидин ва. Ахпа свас ава. Гадам руш ана Махачкъалада, институтда. ХтуларзиН. И каникулриз гьабур къведа хтанвай зи патав, кьил хъфена гьана Махачкъалада. Гьабурукай шегьерар хьуй, гьабуру куь рикӀиз Куь вирида балайрикай шегьерар хьуй, вирида рикӀиз регьят хьуй, куь дидейриз, баладин дерт садан такурай чан диде. Амин. Садан такурай, я Аллагь. Вахтар алатнатӀани, дердериз вахтар амукьдай туш, жедай туш, хажалат, хажалат. Хажалат. Гьикьван тӀварар гайитӀани, геройвилер гайитӀани, бала багьа я. Играми, багьа я. Гьахьтин руьгьни кутун, гьахьтин уьтквемвални хьун аялдиз, 18 йис хьанвай аял яз фенвайди, гьахьтин дирибашвал хьунни, гьам куьне ганвай тербия сахьтин тир. Иви тӀвар Нариман ку, би кӀвале Нариман стхад гада. Гьа, гьадан вердишрайди. Чаз чухсагъул лугьузва квез, гьахьтин викӀегьвал, сабур хвена, ихьтин адаз килиг тавуна, амай мукьва-кьилийриз къуллугъна, гьабурукай хъсан кьегьал инсанар авуна, хъсан вафалудаказ уьмуьр кечирмишна, къуни-къунши, мукьва-кьили чир хьана, Има чӀехи сабур квез Аллагьди ганва, мадни гурай квез, викӀегьвални гурай квез, яргъал тир уьмуьрарни гурай, сагъ уьмуьрар гурай. Куь балайрикай рикӀиз регьят хьуй. Куьне вуч лугьуда, диде, чна вуч лугьуда квез инал атана? Садаван, садаван са шей лугьудай туш. Чаз гьакӀ гуьгьуьл къачуз кӀанзавай, чал квез кьил чӀугваз кӀанзавай, пака ихьтин сувар лагьана, им суварни туш, гьикӀ ятӀани рикӀел хкизва мукьва-кьилийри, дустари чпи, инал килиг гьикьван гадаяр аватӀа, гьадан девирдин гадаяр. Вирида балаяр сагъ-саламат хьуй. Чаз ихьтин куь патав къвезни, куь Аллагьди хуьй, са тангъахъдин куь дустар. Гьина аватӀани Аллагьди хуьй, чеб сагъ-саламат хьуй, чанар. Балайрикай рикӀиз регьят хьуй. Дидед мурад я, балаяр бахтлу хьуй, чанар. Гьабурукай рикӀиз регьят хьуй, чанар. Вири игитар я, Аллагь, дидеяр. Садни сефилди хьуй. Гьарда вичин хайи шараг я, Аллагь, вичел яламишдай сагъвал гуй. Абур хилер кар хьана виридаз я, Аллагь, балайрикай рикӀиз регьят хьуй, чанар. Куь вирида кӀвалера, чан балаяр, сагъ-саламат хьана. Куь вирида балаяр Аллагьдал аманат хьана. Квелай виридалай Аллагь рази хьуй, чан дидед балаяр. Чухсагъул квез. Зи балад югъ къашлармишна, гьам зи рикӀел гъана, зи кьилиг атанвай куь Аллагьди хуьй, чан дидед балаяр. Аллагьди сагъ-саламатвал гуй, чан дидед балаяр, квез. Куь гьамишанда, я Аллагь, шад рекьера хьуй. Чухсагъул гьукуматдизни, Нариман стхадизни, Михаилдилай кьулухъди чаз ихьтин мероприятияр, ихьтин дидеяр сямишда. Дидейриз ихьтин рикӀ ачухардай повод гузва. Ам хайи дидедизни чухсагъул, чухсагъул гьадазни. Аллагьди хуьй куь вири, я Аллагь, сагъ-саламатдиз Аллагьдал аманат хьуй. Куь балайрикай куь рикӀиз регьят хьуй, чан дидед балаяр. Аллагь рази хьуй квелай, чухсагъул квез, акьуллу, дирибаш, уьтквем, къудратлу ихьтин бала хьана, хвена, вучда, Аллагьди адаз гьакӀ кхьена. Хьана, исятда 50 йис хьанвай гьукуматдин итим тир, ништа ихьтин агалкьунар хьана, вичин хизан хьана, аялар хьана, хтулар хьана. Гьукуматдиз гила сагъ-саламат хьуй, исятда армиядизни тухузвач. Дидеди ирид сагъ-саламатдиз, 35 йисан стаж гъиле аваз кӀвалахна авуна, кьилизни акъудна. Гьабурукай итимарни авуна. Гьарда са чпикай жедай финедай рехъни гана. Виридаз чпи сад кефинедай рехъ чир хьанва, аялар са йис кӀамаз тухвана, не художниквиле рекье авай тир. Вучиз, чан бахти, садазни кӀанзавай туш. Сада дидедизни. Такурай баладикай гьахьтин сефилвал, чан балаяр. Куь виридабур Аллагьди сагъ-саламатдиз хьуй, квекай рикӀиз регьятвал хьуй, куь жагъай иесийризни. Чан сагъ, чан. Балаяр, куь хизанар, квебур вири сагъ-саламат, чухсагъул, диде. Гила и йикъара рикӀел хкизвайди гьа вакъиаяр, и вахтар Аллагьди кьадарар я, хьаначиртӀа, кӀелиз дугурай чкада зун служба куьтягьда хьанва, зун кӀелиз фидач лагьана, Ашхабаддиз тухвай Аллагьди. Кьисмет гьам я. Кьисмет гьам я, куьне сабур хуьзва, хвенва, вучда, Аллагьди кьадарар я. Исятда гьич тахьайтӀа куьтягьна, 11 куьтягьна тухвайбур я. Ахпа. Са йис гьина хьана? КӀелиз. КӀелнач. КӀелдач лагьана, кӀелнач чан. СтӀалдалай са гада, за Белин лугьудай гада, шикилна авайди, шикил, шикил ада вичин шикил зав гумазма, гайи чик даянвай шикил. А пудачни ама шикил школади гана, гъанаша. Гуьлмегьамед я. 18 йис хьанвай аял я. Чна пуд янвай са шикилни авайди я, госпиталда пуд кас ана, са шикил я. Гьинай, чан диде? ЦӀийи хуьряй. ЦӀийи хуьряй. Чан хва, бахтлу хьуй, шукур хьуй Аллагьдиз. Гьана чаз фейи февралдиз адаз кьисмет хьанач валлагь. Госпиталда хьанвай чаз хабар. Квекай ишкилар кӀватӀна, чун меслят хьайивал чаз альбом ийиз кӀанзава. Чи районда. Гьар са квекай, куь кьисметдикай, куь абур авуна, кӀватӀна, ахьтин чун меслят авуна. КӀуьд лагьай майдалди ийиз кӀанзава чаз. Квез ишкилар аватӀа, чна квев ахкъуди. Чун агакьарна квекай малуматар, тӀвар, хизан, муькуь матӀам. Ахьтин фикир авай чаз. Ам чи районда тарихда амукьрай. За пака квез лугьуди я, кӀватӀ хьайила, вана амукь хьайила, лугьуди я. Кагъазда авай шикилар рахкуз жезвай тушир. Са шейни кагъазда кхьизвай тушир. ГьикӀ аватӀа хъсанзава. Гьахьтин тир авайди, ана авай са шейни кӀватӀда, зун икӀ ава, атӀакӀ ава, авайди туш, йифиз ксудайлай лугьузвай, чиликай атӀана, гьана абур караватар эцигна, винелай абур язавай тир. Амма ахпа пакамаз къарагъайла, начка тӀуьквен-тӀуьквен хьана жедалдай винелай. Ахпа са шейни, я шикил, са шейни ана рахкур жезвай туш. Гьикьван вахт хьана? Хквезвай тир ман зулуз. Куьтягьна хквезвай тир зулуз. Кьве йис хьанва? Кьве йис хьанвай тир. Куьтягьна хквезвай тир. Гьа са гатфариз тухвана. Дагълариз тухузвайди я, дагълариз майди, первыйри дагълариз, 15-да дагълариз тухвана, 17-даз. Ана авай шикилдикай я. Я, сада акъуднавайди, ахьтиндикай акъуднавайди шикилар. Вири дустари. Аллагь рази хьуй, куьн зи рикӀел атана, и ватан чан дидедин, квелай Аллагь рази хьуй. Куь рикӀиз регьят хьуй, чан аялар. Хъсан хьуй, шад хьуй, Аллагь. Бахтлу хьуй, чпи кӀвалер мехъерар, такьвавал садазни такьвар. Гуьгъуьнлай афгъанрин ветеранрин векилри Вини СтӀалдал Гьажи Селимован сурал цуьквер эцигна ва рикӀел аламукьунин шикилар яна.